Ва وبارك وسلم عليه. وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وصحبه كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Жамиль Ӏийса. Жамиль. Вехин волчу Дела дуьхьа вешан цӀе зиярт, цхьадолуш схьадерза, схьадаьхкича Дела, пайхамар, устаз хьо волчу чохь сиха дар. ЛадугӀуча ладугӀу дика вайча, дика вайча, Дала веш, мел Дала веш, терра, Дала элчан ваьдна веш, элча Мухьаммад, пайхамар, устаз хьаьжна вела. Дела элчан веза асхьаб, устаз, Дела наци, дина, Дела элчан устаз, дина, Аллах, Дела меттаца, шайх, школе, устаз вела. Дела элчан шу устазан кхел, дина чу вехкахь, шен эрна дӀайвина, кхадолчу хьалха, Дела Жамиль Ӏийса мела. Цара дийцина, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, хьажа устаз ву, дуьнен чу, ма, Дела дӀа мер вела кхой. Дала вешна кхочуш бина, кхочуш бина, къобал бина, силана лакхбина, латтана шорбина, Ӏаш волуш, базбина. Вайгара салават дина, шийга кхийта, ми Дала мер цуьнга цаьрга лахьаш ву. Дала мер бахьана цара Ӏаста баш, Ӏаста хьал битир, балехь баш, балехь хьал битир. Ӏаста балехь хин боцуш, даржехь, мумкин, ниӀматехь Дала сабо. Амма церан къинош, тӀедогӀу дийшар вай къинош Дала гечдо. الحمد لله. اللهم اجعل اللهم إنك عفو كريم. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب. ثم اللهم اغفر من مات من أهل هذا البيت من المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، وانصرنا على القوم الكافرين والظالمين والمنافقين والمشركين واليهود. اللهم كف أيدي الظالمين عنا وعن سائر المسلمين. اللهم كف عنا شر ما يريدون. اللهم اكشف عنا وعن قومنا من البلايا ما واحشرنا مع الأبرار وأدخلنا الجنة. آمين. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب العزة عما يصفون. المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحكم لله العلي الكبير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дуьа васият ала аьлла вай. وعلينا وعليكم سلام. Делера салават-салам маршалла. Дела элчанна, вайн устазна, дайтинчарна, деначарна, хьаьжчарна, ажмаӀин маршалла. Кхуччул тӀаьхьа ала там болчу вайгара: Ассаламу Ӏалайкум, салам маршалла ала. Дуьа васият ду шуьга массаьрга. Вайн массарна Дела реза, Дала хаза йоккха ял. Дала вай вовшахкхетар, вовшахкхастар шен дуьхьа. Дала хеца а, мовлат Дала, Дала шен дуьхьа, шен зийна Дала. Дийша ди боху, Ваза, дӀавида, дӀавида, Ӏай, салават аьлла даккхаш. محمد.